in charge, Vice President, Assistant General Secretary, Finance Secretary General, Propaganda Secretary, and Omdung Central Committee of Leader Satu. As District Team and Kiwan, Upland District Committee, General District Committee, District Committee, Deputy District Committee, Deputy District Committee, General District General, Katuwa District and Kiwan, Alpalta, Unity Branch and Kiwan, also Kacitong Dun, Jirpel and Jirpi Dewan Park, Nililam Table May Plan, Katsong Pajolo. Aprang si Nilinal to Park, Katuwa Park, Nalitum Hanili, Kachoro, Sitting Tunglo, Piate, Pelote, Nalitum, Tudab, Adab, Pen, Nalitum Vangsi, Pini Arni Kesobupe, Bakapang Pok, Katuwa Nantum Chi Open, Nantumena, Kelak, Kanchir, Kelak It Chi Open, Nalitum, Karbiakai, Terak Dedna, Karbiakai, Terak, Joplotni, Mokavang Journey, Terak Joplotni, Puchamat happen, Nalitum, do tip, ini tip, la soga jisong lang naman job tip ang gado tepo, ini tip ang gado tepo, nalitum hat keceng si joro si pajero. Lanjut kali si nalitum pantong sekot pen kepateng pen, nalitum Central Committee alam the, laso nalitum kedeng pen, laso kikroy karju pen, nalitum laso protes lang ng chitong tepo, nalitum pantutot, nalitum panjero. Pinia bangke ilitum pia posi laso protes donang kok halaso alam jir ke ilitum tudap pen penangan speakers tu penangan lamte ke jai thek nai tu pen ilitum leaders tum long pen ilitum arjulong lo pini nelita kimi alam theke akapre alam theke nita jok movelo dun movelo sita mopen ke tang alam jir long si line ki don kepachi don tu lasana dan si nilita thantek chat pini lang lo pulote pen tudapen itum cethan lo dak course ne alam se itum klang lo karbi ke jutang do juba do nim rokom do karbi atum pulote dake jutang juba do bina posi aron atang ke choklim do ko posi dak jai kathar inut texer abang pu alang leader puta ka cekrong lason abang pu karbi akhaya leader puta cekrong abang pu amenna angjir aphan ba metang supi aphan che endet che pachordet halason ben non fit long thek long ben KSA tum ke mang huder lo halaso ke mang huder ajok bangke lasona bangke monon pi madu sitame pacheman long nang ne pusi karbe arat fan laso awareness pini laso protes itum dopon lason jong si itum dopon pe bolete karbe khai do penap ke wang jiani abangke pini ason jiai kathar ason dakta akaprek alida ba akaprek individual ta lason cuman de hala bangke karbi aron karbe jutang lason akimi keceman do bangke la bangke chok chedaji therak meneji pini ke itum chini lo karbi aron long ke mena kupi si wet ke chen karta mena kursi wet ke og wi cepa progata og wi cepa choy karta tu bangke lake kacipatuni alam bipin lo lage kacethani alam da bipin lo lake hakku benda lason ke paman bipin pen ke paman bakal linge akan sai asikpi akan sai tipik penang dungge itu thelong lo itu marjulong lo penang hakku ke lason jongsi aning cedok pen cepacoy dat og wi tik cepacoy dat puanta ada oki prolong ponsi ada si jorbot tik dalam ta itu marjulong lo sita non ki ha rendong hom adina hut halaso hutsi jorba pati lagana bangke hala bangke chok chedaji pusi akang saya bangke paprek lo sita lason ke cepacoy long le ceparub long le bangke halaso klik pensi dolo si non ke bang jiani same lason paman long le det nai ja pansi ilitum pini laso sai ke denang kong lo laso sai ke klem nang kong pini laso protes long pen itum aru itum kecepat signi rong rub long sedami itum ke thani itum ke imitum lo uwe imitum hakko ge lason man me sedan non uwe long lason man dia non uwe long lason do ala bangke fire me bino apoksi lason bangke pamanang ne kertang
care tang an care ke do ana bangke iltum kar bilo charlie a song pen sitame a jab dun tipensi kar bi anim rokom bangke rim dun nai od dun nai pen cherab dun nai lason si ilitum ke wang jian istame ilitum akhephan mesen pen ilitum pamam long klasi non adihu nili nal tum ban chunuri do ilitum make non adihu election alang nomination job dun lo laso nomination abangke la bangke disqualify ni cancel the ni KSA ahin pen iltum jong tip hai ni lapen jong tip hai he polote la bangel iltum ta dai do kogi pina posi ilitum pini pen laso sai claim lo ke wang jian ni same laso pena beng bang laso ke pa cancel de je pan iltum arjap tip pen si doni busna iltum arjun dulu pini lason thosi ilitum penan iltum pan mupen pan lo social media pen chinlok penan iltum pan ke thando ilitum pan ke dag bangke KSA atum ke laso kache song bangke lage chokche KSA asai kali KSA tum ke claim ni kali polam penan tum ke thando polam situ sita pini KSA amhang ke kopia these amhang ke KSA amhang ke thek apor hu 1959 halaso apor hu sitame karbia alama ki vir rang karbia jutang jubat vir rang karbia pindeng sempot vir rang hutsi karbilo chale song mahtheri pini halaso man KSA man thek det pesi ilitum pindeng sempot akache song nang dosi high school college long ilitum kache song ajap tipes high school college long sitame ilitum alam ateng pen ilitum dimana ateng pen me government school long tum lang pini ani anta mena pindeng support pini pe kokpen ilitum mena pindeng support pen ilitum hadak ilitum cengthang bansi ilitum dun long lo lage KSA tum kache song ajap tip pen si halason tamalo pini ilitum roman script kache song hujitame penan alam klang lo sita penan ke kham khida dulu sita KSA pen ajap tip si English ada roman script sitame KSA pen ajap tip si ilitum pini English ada kami ilitum tabung lakson thasi isia por ke pe non sitame lakson do pe kachehang kache therak karbel kaching kache therak lakson ta isia por hut man lo sita KSA pen ajap tip si pe chehang tar ilitum even amen kachir karbi amen ben kachir isi apor ke karbi ben yore film lo ekdom dharmendro jitendro pine kumar sumar lasan ki adu isi apor ke ram krishna lakshmi lasan ki adu sidai KSA pen ajab tipsi pini non apor hoda na bake dake ong dung abangke karbi amen ametha asumat kachir lasan apor KSA pen amang lason thosi KSA pen 1985 Chukiola conference pen KSA pen si Karbi Anglong Aparman Hemprek name KSA pen si laso Hemprek ha baki jane pasi KSA tum ajab thi pen si 1995 MOU ang bank 30 department KSA pen one time si ilitum pini ke laso 30 department pasi tum nirong bahong pen si dulu pasi KSA pen penantun lage KSA atuma issue kali tukaninje bangke lage baseless lage lam kali lo laso lam kipu bangke ilitum latum bangke wide dak pen ilitum than thunei je alang tuem bhat dak karbi man jai gathar ke inti kathar lo apiso inti kathar pi laso ki ir bangke chok che po bangke tum raga phan than paklar peme thekni usinal tum than pini nili akaprek ne than o ji alam ave laso dem long ne aru pajir mi alam ta avelo nali tum sedame laso course ne malam bangke nal tum da chini pe me tan sidolo basi nili ning ke the dolo nang tum sedame laso bangke insai pe me basi nang tum laso course ne bangke dolo bangke ne tamai nang tum phan ning ke the dolo basi ke wangjia ne bangke lason paman long le de je phan dak itum KSA aphan muke kiddu ka phan si kiddu ka phan ke ber rob kiddu phan ke pusit sida ke plan ke the ke ret man ki pudun ha hedat lang dun prong aja ta vidun ha hedat punang pudet ji halo so phan si KSA atun ke emethang asten ka cepat jab emethang alam the ke cepat jab je phan si pini la so protest dulu pela so protest ateng pen
Ilitum pini laso itum adimas maka dulu itum bangke non la MP election laso nomination bangke CI kathal individual pha ala cancel pidet ni kursi itu kadilo caya song pen demand pada dulu. Ini naltom pani aru cuni ridun itu bangke